Hieh zoih yaac mv doix hieh zoih nyei ndiangx-fei, nyim yaac mv doix nyim. Zorqv daaih an mv cuotv, mienh za'gengh kungx mienh hnangv. Ging-Sou gorngv doix mienh, gorngv doix hnangv. Wuov deix gouv naaic mv doix, ninh mbuo zaah daaih tien haic mv zeiz. Hnangv naaic mbuo gorngv deix gouv nqaang hnangv. Ninh mbuo gorngv wuov, fih ndaangc hnoi wuov, ninh mbuo gorngv wuov cuotv mbuo Việt Nam oix naamh deix nyei, maaih zungh ndiangx goix njiec daaih, maeqv gu'nyuoz daaih zoux hnyangx-cun teiv hnaangx aqv. Mv zuqc zoux hnyangx, mv zuqc zoux hnyangx. A'jang mbuo gorngv piu yie bieqc koiv wuov, mbiv la'kangv yaac ndortv zuqc E^li^yaa nyei lungh ndiev. Mienh maanh laaic zoux orv zoux waaic, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbiv E^li^yaa mbiv tov Tin-Hungh hlorngx buo hnyangx-dienx aqv. Liuz mbuo Iu-Mienh siex dorh a'jang mbuo gorngv yiem mienh mauz nyeic ninh laaic mbuo biaux ceix waac. Maaih diuh bangc nyanc, maaih diuh ndiangx nyanc duqv bangc aqv. Bangc aqv. Cuotv daaih mbaanh nyanc diuh bangc mv zuqc zoux hnyangx-cun. Dongh naaic nyei sic, dorh lungh haan nyei, taux lungh haan liemh bangc naaic se mv benx nyanc maiv, liemh bangc naaic daic maiv, yie mbuo wuov nyei deic-bung nyei mbaaqv nyei lungh ndaangc naaic nyei, ih jangx norm ndoqv mbuo cingx nyei ndeic nyei bangc aqv. Naaiv buatc lungh haan naaic liemh bangc se daic. Lungh haan naaic da'nyeic, naaiv oix da'nyeic kang. Da'nyeic kang. Nyaah naaiv jauv, naaiv jauv, taux mbuo gorngv deix gouv. Maiv, mv benx da'nyeic kang, mv da'nyeic kang yiem Noyaa nyei gouv. Da'nyeic kang Noyaa. Da'nyeic kang Noyaa. E^li^yaa lungh ndiev naaiv mbuo cuotv daaih ziex gitv nor, wuov ndau wuov, wuov hungh douh sou wuov mborqv ziex gitv jaax wuov Ye^li^ko Zingh aqv deix aengx laaix Noyaa lungh ndiev naaiv deix. Naaiv benx mbuo duqv da'faam fai da'feix kang meih nyei, mbuo oix longc zaah mbuo Ging-Sou liuz mbenc daaih sic. Dongh naaic aqv. Mv diuh miev nor, meih gaeqv duqv meih zorqv deix daaih meih hopv se longx ni. Meih hopv aac. Mv diuh luongh wuov diuh zoux gauh henv. Yie mbuo gaeqv wuov diuh ndiangx luongh mv diuh hopv gauh im. Mv diuh im aqv. Naaic, ih hnoi naaiv yie zoux hopv. Hopv deix deix norm sin se gauh kuh yiem aqv. Hnamv taux wuov mienh kuh. Hopv liuz hnyouv laangh. Ih zanc naaiv a'jang youz cing doqc taux naaiv nor gouv naaiv mbuo yiem Noyaa nyei lungh ndiev wuov, mbuo ih zanc norm nzangc njoux cuotv mienh maanh daaih taux mbuo ih zanc naaiv norm nzangc ih zanc ziouc yiem wuov, norm nzangc yiem Aa^laa^latv Geh, mbuo nuoqv mbuo yiem tổng thống nyei gih. Ih zanc yiem tổng thống nyei gih. Nor laengz zingh. Mbuo yiem naaic tổng thống nyei gih. Yiem naaiv gitv, yiem naaiv gitv lungh ndiev naaiv maaih. Mbiauh daic mv duqv nyanc. Lorz sienx Yesu, mbuo hiuv duqv lungh ndiev naaiv oix jiex, senv waaic mv diuh, waaic wuov diuh. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac mbuox mbuo. Heuc mbuo oix zuqc mbenc hnyouv sienx Yesu hnangv a'jang youz gorngv wuov. Njiec nqaang naaiv aengx cuotv siang-sic cuotv jienv mingh aqv. Ka'lengc jienv mingh aqv. Ging-Sou gorngv jienv mingh aqv, doix jienv mingh. Weic naaiv yie mbuo sienx Tin-Hungh se zaah duqv buatc. Se gorngv ei mbuo mv zaah nor, yaac mv naaic ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv yaac mv muangx nor, yie daaih ei yie ganh hnangv loh, yie mv zuqc muangx hnangv daaih, naaic mv ganh hiuv hnangv daaih, hnangv nor hnangv. Aeqv, mbuo mv hiuv deix jauv cuotv daaih mbuo zieqv mv duqv. Ih zanc naaiv tei gih cuotv daaih yietc kang yietc kang, mbuo zungv zieqv mv duqv. Weic zuqc mbuo mv hoqc, weic zuqc mbuo mv hiuv gorn-ndoqv. Ninh hnangv nor cuotv daaih. Naaiv haaix zanc sic taux mbuo mv hiuv dongh naaic. Dongh a'jang wuov youz cing gorngv wuov nor Noyaa nyei gouv aqv. Wuov mienh yaac nyanc yaac hopv, mbe mienh ziouc maiv oix muangx Noyaa. Noyaa yietc binc mingh gorngv mbuox mienh, yietc binc gorngv mbuox mienh, yietc binc gapv nzaangx mienh ganh ngaengc hnyouv mv sienx mbe. Ninh gapv daaih longc 120 hnyangx gapv ziangx. Gapv ziangx liuz Tin-Hungh mangc, Tin-Hungh gorngv, se mienh maanh hnyouv ngaengc mv muangx heuc Noyaa nqorngv dorh wuov nor nauz jaiv dungx haaix nyungc yietc doix nyungc yietc doix aqv, bienh nyanc hopv bieqc aqv. Bieqc nzoih liuz, Tin-Hungh ziouc tengx ninh guon jienv gaengh nor, ninh ziouc koi wuov lungh duih mbiungc njiec ndau-ndiev, ninh ziouc bun dongh wuom mbeux faaux 40 hnoi 40 muonz. Mbe mv baac wuov ngaam dinc faaux wuov ga'nyiec nyei mienh mbe ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, zinh ndaangc mbuo laaic bun Noyaa mbuo laaic bun ninh gorngv nziaauc hnangv, mv maaih Tin-Hungh lorqc. O, taux ziangh hoc mbe Tin-Hungh ziouc za'gengh koi lungh duih mbiungc mbe ninh mbuo teux mingh lorz Noyaa nyei nzangc aqv. Mingh taux mbe, Noyaa, koi gaengh bun yie mbuo bieqc maah! Noyaa gorngv, heuc meih mbuo sienx, meih mbuo maiv sienx, meih mbuo gaanv maiv zaic aqv. Tin-Hungh tengx yie guon jienv gaengh. Liuz yiem ga'nyiec nyei mienh laaic daic nzengc liuz, gaengh gueiv daic nzengc liuz, liuz im suiv guiex, bun mienh ninh gorngv wuov nor mborqc wuov 15 ndorqc hlang, liemh gaengh gueiv daic nzengc mietc nzengc liuz, Noyaa mbuo hietc la'mienh buo dauh dorn buo dauh mbuangz caux Noyaa mbuo ih muonz yiem laaic duqv norm nzangc ga'nyiec njoux cuotv maengc daaih. Njoux cuotv maengc daaih liuz yiem ninh mbuo laaic cuotv nzangc daaih liuz ninh mbuo ziouc duqv maengc cuotv daaih ninh mbuo zorqv daix saeng-kox daaih buov ziec bun Tin-Hungh, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh aengx caux Noyaa gorngv laengz waac. Yangh naaiv jiex se mv jiex Yesu ih aqv, mienh maanh waaic nzengc daic nzengc kouv haic. Yangh naaiv jiex se oix maaih douz zieqc lungh ndiev hnangv. Ninh yiem laaic aengx tov waac daaih mbuo mv ginv lungh ndiev lorz ninh maiv longc, ninh maiv longc wuom inx aqv, mv longc wuom dingc zuiz aqv. Ninh oix senv maanh mienh maanh oix jiex douz dingc zuiz hnangv. Ninh yiem laaic daaih liuz, dongh Noyaa mbuo laaic deix mienh laaic hiaangx daaih taux mbuo ih zanc, taux mbuo ih zanc liuz, dongh wuov jang wuov youz duqv wuov ninh gorngv Yaafetv naaic, Sem naaic, Ham naaic, liuz buo dauh dorn, buo nyungc mienh, buo nyungc mienh, maaih nyungc mienh baeqc hlo, maaih nyungc mienh mbuo naaiv nyungc mienh liangh siqv, maaih nyungc mienh jieqv. Buo muoz yietc muoz yietc nor fangx. Ih zanc mbuo buatc mbuo yiem Zou Ou, ninh yietc fingx dongh Zorng Hlang, Lou Baeqc, hmien jieqv Yaafetv nyei fai zanc, Yaafetv nyei, yiem wuov Zou Fi, mbuo naaiv ziex norm guoqv naaiv, Sem fai Ham, yiem naaic jangx dingc. Sem fai Ham naaic, yiem naaic jangx, dongh laaic, buo muoz nyei dorn-jueiv dongh yiem naaic njiec daaih hiaangx taux mbuo ih zanc aqv, hiaangx taux mbuo ih zanc aqv. Liuz mbuo mv nangc jangx duqv se ninh yaac mv benx haaix nyungc lorqc, naaic deix ziex muoz mbuo heuc duqv gorngv laaic buo muoz nyei dorn-jueiv mbuo njiec daaih. Lungh ndiev gengh mangc buatc maaih buo nyungc mienh aqv. Zien buo nyungc aqv, buo nyungc setv aqv. Zeiz ni. Mbuo Joux Aax Zung Guoqv gaax mbuo mv fih hnangv. Ninh juangc yietc dauh dorn-jueiv. Faan, Mingh. Ninh juangc. Mbuo gorngv wuov deix ngeuh zaah nde wuov deix wuov, mbuo gorngv hmien jieqv juangc deix. Yiem wuov Zou Fi aqv. Zou Fi. Mbuo mangc ninh ganh, Zou Aax, Zou Ou, Zou Fi. Ganh youc sin, Yaafetv nyei ni. Yie corc zoux duqv deix aengx. Yiem laaic daaih mbuo taux mbuo ih zanc naaiv, hiaangx daaih taux ih zanc liuz, mbuo hiuv duqv gorngv 2000 hnyangx Tin-Hungh ninh oix aengx daaih lorz nzunc mienh sienx ninh. Mv zeiz nor mienh maanh naaiv kungx zoux orqv zoux waaic yaac buangv lungh ndiev. Lungh ndiev maanc mienh nyei hungh, mv zeiz haaix dauh haaix fingx nyei hungh. Dauh dauh nyei hungh diex zeix lungh zeix ndau dauh nyei, haaix dauh sienx yaac duqv Tin-Hungh baengh fim. Tin-Hungh yaac mv mborqv mienh. Se gorngv mbuo lorz naaiv dauh Tin-Hungh nor, mv dauh Tin-Hungh haih njoux mbuo. Maaih deix gauh jieqv dauh.